Anceggio, en la bella paesaggio del norda Bohemio, che la rivero Bílina enfluas Elbon, etendigas la urbo Ústí nad Labem. Parto de tiu ĉi bunta regiono estas ankaŭ protektata regiono Sabloŝtonoj de Elbo, kun konata ŝtonurbo Muroj de Tisa, kaj eĝo de Ercmontaro, kiu ebligas tutjare turismajn ĝuojn. La unuaj mencioj pri la urbo devenas el la jaro 1506, kaj al la pli malnovaj rakontoj de la ĉeĥa historio apartenas legendo pri Přemysl la pluganto, kiu estis alvokita al la princa trono kaj estiĝis fondinto de la plej malnova ĉeĥa reganta dinastio. Tiu ĉi evento devintus okazi en la komunumo Stadice, apud Ústí. Periodon de la plej granda disvolviĝo la urbo travivis en la dua duono de la deknaŭa jarcento, kiam dank al rapida kresko de industrio kaj transporto ĝi fariĝis unu el la plej gravaj industriaj kaj komercaj centroj de Bohemio. Tradiciaj industriaj fakoj en la urbo estas kemia kaj nutraĵa. Por la panoramo de Ústí estas tipaj kvar dominantoj. La plej malnova el ili estas la burgruino Střekov, devenanta el la dekkvara jarcento. Ĝi estas elserĉata ekskursoloko, kaj per sia romantika etoso ĝi inspiris multajn artistojn. Malfrugotika preĝejo de ĉielpreno de Virgulino Maria troviĝas en la urbocentro. Bombado fine de la dua mondmilito causis kliniĝon de la preĝeja turo 2 metrojn for de la vertikala akso. Ekde tiu tempo estas en Ústí la plej malrekta turo en mez Eŭropo. La tria dominanto estas ekskursa kasteleto Vietruše. Ĝi devenas el fino de la deknaŭa jarcento kaj al la vizitantoj ofertas el la turo bel vidon al la urbo kaj al la Elbovalo, kaj ripos eblecojn en la sporta arealo au en la natura kaj spegula labirinto. Ekde aŭtuno 2010 Vietruše estas ligita kun la urbocentro per kablotramo. La plej juna estas arkitektura interesa Maria Ponto trans la rivero Elbo el 1998, kiu estis en 2001 listigita al dek plej belaj konstruaĵoj de la lasta jardeko de la dudeka jarcento.